podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Uh, fel yr arfer, mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans dy fi. Uh, boys, neis i cael chi nôl. Um, Siwr bod wythnosau, na dechrau dy ti Carwyn, cos fi'n gwybod Iestyn gael wythnos a hanner. Odi, wel, mae'n swnio fel bod at Iestyn ddylse dwi'n mynd gyntaf, achos bydd ei stori e lot mwy diddorol. Na, wythnos, wythnos reit dawel. Um, eitha uh, edrych mlaen at y, y gemau rhyngwladol sy'n dod lan nawr. Fi'n credu, gan bod ni wedi gweld ambell i gêm benwythnos diwetha, mae'n twmlo am y tro cyntaf fel bod Cymru ar ei hôl i ryw ffordd, a bod ni'n chwarae catch-up. Ni mor arfer i weld ni'n chwarae pedwar gêm yn yr hydre. Mae dim ond tri sydd ni'n dwmlad od, ond um, na, edrych mlaen nawr. Um, gobeithio gewn ni... Wel, fi'n gobeithio gewn ni dwy fuddugoliaeth. Fi'n teimlo bod angen dwy fuddugoliaeth, ond ewn ni mewn i hwnna'n ddyfnach. Um, ond ie, na, wythnos dawel i blawn ni. Ie, yeah, fel arfer ni'n ni uffernol ar y gêm gyntaf fyd, ni. Ti'n cael ei yn hanesyddol mae hwnna'r gêm lle mae'r, wel, sa'n siŵr os cobwebs yw'r gair, ond well, mae fwy, o cob, fwy na cobwebs felly i, i bwrw drosto a mae hanner tîm dyn ni oherwydd mae mas, mas o'r ffenestr ac, ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond na, dim ond tri prawf sydd â Cymru, wrth gwrs wythnos diwetha gath uh, Zeland Newydd fuddugoliaeth yn erbyn Lloegr a yr Alban yn fuddugoliaeth eitha gyfforddus yn erbyn Fiji. Uh, Iestyn, siwr bod wythnos ti wedi bod? Uh, um, podlediad ti'n mynd yn reit dda, fi wedi glywed. O, oh, wel, um, wel, yr un wythnos yma yn dda, ond o'n i ddim, um, o'n i ddim yn cynhyrchu fe. O'n i, o'n i jyst wneud um, audio package ar um, Caerdydd yn y Pêl Drod, so oedd hwnna'n ffain. Wythnos diwetha ddim yn ffain, herwydd o'n i'n uh, cynhyrchu'r uh, ep, uh, rhan o'r, or pod yma, dy'r, dy'r prifysgol. So mae'r prifysgol wedi bod yn eitha, eitha drinus o'r wythnos neu ddwy diwetha. Ond, um, yeah, oedd, um, oedd bach o guilt arno fi. O'n i'n ngofio edrych ar e-byst fi ar prynawn dydd Iau, a pryd ni wedi edrych ar nos Iau, oedd e-byst na, a oedd rhaid i ni wneud bach o waith. So, um, yeah, oedd yna nos Iau fi wythnos diwetha. O'n i just lan yn just wneud llawer o edit, edits tuag at y podcast yma. Oedd, oedd yn hwyr ar y pryd, pryd nath ni andro mewn tro cynta. So, um, yeah, falle ddim yr wythnos orau wythnos diwetha, ond, um, yeah, fi dal yma just, ond, um, yeah, fi, fi ddim yn siŵr fel, ond on just about. Chwarae teg i ti, yes. Nes i weud i hwnna i ni off-pod fel, o, oh, ges i, ges i shambles wrth diwetha. A nes i fynd, wel, fi'n mynd i dod o hwnna lan. So, gyda fi, so diolch i ti. Fi wedi cael llaw, llawer o momentau uh, diddorol yn ystod, uh, wel, wel, uwch, uwchradd fi yn, yn neud, uh, yn neud comms. Uh, fi'n siŵr ti wedi cael ambell un moment Carwyn dy hun yn neud comms. Be, be yw, yw stori dy ti o rhywbeth dath yn anghywir bod ti'n gallu gweud? Um, fi'n credu un o'r prif bethau, trefnu live, um, barod i fynd, 6:30, first hit, uh, twenty past seven, y siaradwr ddim yn troi lan. 25 past, y siaradwr ddim yn troi lan. Half past y siaradwr ddim yn troi lan, ac arfo, a gorfod blago'n ffordd trwy two-way gan bod y gwestai oedd yn gwybod popeth am y stori ddim na, di cysgu trwy'r larwm, a, a'n troi fyny am half eight pan, pan oedd ddim hit dan ni. So oedd e, um, yeah, bach o shambles, ond uh, just about yn dod trwyddi. Ie, radio, the, the joys, the joys, the experience. So, wrth diwetha, o'n i'n trefnu hits ar gyfer radio, Radio Wales a Radio Cymru, oedd hwnna'n, um, wel, diddorol. Fi wedi cael galwadau da, da, fi wedi cael galwadau da cyn chwaraewyr uh, o Manceinion, lle fi wedi gofyn, o, oh, ti'n rhydd i wneud hit ar bore fory ar Radio Wales? Na, na gadael e, diolch boi. End of call. Fi'n fel, okay, uh, le o'n mynd i gweud diolch. Allan nhw wedi gweud geiriau fwy um, diddorol, yeah. lliwgar. Um, fi wedi cael t'mo, galwadau gan bobl a ti fel, o, oh, mae ma rei ddim yn mynd i pigo lan, a maen nhw'n pigo lan, a ti'n synnu, a ti'n siarad â nhw, a maen nhw'n, um, O'n i'n o'n i'n ysgrifennu rhifau fi lawr yy yy rhywbryd oherwydd fi 'di trefnu'r hit, ond ond cael sim newydd, o'n i'n ysgrifennu rhifau fi lawr. A mae rhai o'r enwau sydd 'da fi fel, maen nhw byth mynd i bigo lan i fi byth eto. Ond might as well keep it a un. Yeah. Ond, ie, yeah, mae fe'n ma fe byd diddorol yn dweud, mae llawer o momentum mae pawb yn gallu cael. Sôn am amseroedd anodd neu amseroedd drychinebus, mae hwn yn link hyffernol, ond dylen ni weud bod y newyddion newydd dorri, BBC yn gweud bod hyfforddwr Cymru menywod, Ioan Cunningham, ar fin gadael ei swydd. Sa i'n credu bod neb 'di synnu yn hwn. Ar ôl, ar ôl beth, beth ddath mas wythnos diwetha yn gweud bod e wedi bod yn gofyn am y chwaraewyr am beth i cytundebau hefyd, safon perfformiadau a canlyniadau yn ystod y flwyddyn. Carwyn, be yw dy ymateb di i'r newyddion hwn? Neu, wel, wyt ti wedi gweld e fel newyddion i ddechrau da? Wel, mae ma fe'n newyddion yn amlwg, achos mae fe'n ma hyfforddwr ar, ar tîm cenedlaethol. Ydw i'n synnu? Ddim rili. Fi'n teimlo fel bod... Mae'n siŵr fod yn gweld yn swydd bod nhw'n gallu gwneud rhagor yn dilyn yr honiadau ddaeth allan wythnos diwetha. Yn amlwg, dyw'r canlyniadau ddim wedi bod yn wych i tîm y menywod yn, yn enwedig eleni, yn lwcus i guro Japan yn gêm ola i, i, i gadw lle yn WXV2. A falle, mae fe'n teimlo falle fe mae hwn yw'r adeg iawn am newid, yn enwedig os, fel ni gyd yn gobeithio bod yr undeb falle'n mynd i wneud newidiadau, neu bod 'na um, yn, aml, yn bendant right a few wrongs, a bod pethau yn cael eu, eu sorto'n gywir tro 'ma yn gêm y menywod, a bod y menywod yn cael yr hyn maen nhw'n ei haeddu a'r hyn maen nhw wedi cael ei addo. Efallai mae nawr yr amser i cael ffordd o'r newydd mewn fydd yn gallu arwen ar hwnna a bod nhw'n yna o'r cychwyn, bod ddim unrhyw fath o confusion falle dros beth sydd wedi cael ei weud a beth sydd wedi cael ei wneud, ond bod, bod y person ma'n arwen ar y, ar y, ar, ar y bennod nesaf. A fi'n credu, mae'n twmlo fel bod mae'n swydd uffernol o galed i dy bwy sy'n yn cymryd drosto, a mae fi'n credu bod Ioan Cunningham yn sicr wedi dod dros ambell i her yn ei gyfnod, a, a oedd arwyddion falle bod y rhod yn troi, ond, ond yn anffodus fi'n credu dros y flwyddyn diwetha ma'n enwedig, ni wedi gweld tîm menywod Cymru falle yn slipo nôl i, i beth o'n i'n gweld cyn bod nhw wedi cynnig, cael cynnig cytundebau proffesiynol. Ie, yeah, rhaid sôn am ei lwyddiannau hefyd. Rhaid gweud, t'mo, oedd e'n tîm o ddim yn llwyddiannus o gwbl, wedyn nath o gweld pethau'n troi gwmpas, nath nhw drydydd dwywaith yn olynol yn y chwe gwlad, cyrraedd WXV1, nath nhw perfformio'n dda yng Nghwpan y Byd. Ond, t'mo, ti'n gweud mae fe'n dechrau newydd i'r tîm, ond wrth gwrs, mae, mae Cwpan y Byd flwyddyn nesaf, da'r menywod. A Iestyn, pa mor anodd mae hwnna'n mynd i fod i hyfforddwr newydd i ddod mewn, da popeth sydd wedi bod yn mynd ymlaen tu ôl y llenni, i fod yn hyfforddwr ar gyfer Cwpan y Byd, lle mae Cymru, wel, be yw disgwyliadau ar Gymru a be, be, be sy'n angen i Gymru wneud yn ystod Cwpan y Byd na? Fi'n credu just gwella ar beth oedd wedi digwydd y blwyddyn yma, herwydd no, dim ond fuddugoliaethau yn erbyn yr Eidal, Sbaen a Japan fi credu yw'r yw tri gêm. A o'n i'n gweld dros y gemau yn WXV2, y perfformiadau jyst ddim yn, ddim yn clico. A ti'n gallu gweld yna trwy'r trwy blwyddyn, a ti'n gallu gweld o'r safon y perfformiad yna. Felly oedd cwestiynau'n dechrau gofyn amdano Ioan Cunningham. A wel, mae fe'n ma fe her anodd i hyfforddwr newydd i dod mewn. Wrth gwrs, ni wedi gweld hyn yn y gêm dynol, dim rhy hir yn ôl. Wrth gwrs, dy Warren Gatland a falle rhywun oedd ddim wedi cael llawer o llwyddiant, rhywun fel Eddie Jones o Australia, ond ni gyd yn gwybod beth oedd di digwydd fyna. Ond, ond ie, yeah, os mae, fi'n credu falle falle jyst a dal ati dy'r gobeithion, herwydd fi'n credu oedd llawer falle yn meddwl fod y Cymru mynd i cario ymlaen a mynd yn agosáu tuag at y dwy tîm Ffrainc a Lloegr tua'r brig y chwe gwlad tabl yna, ond wrth gwrs mae pethau ddim di, ddim di gweithio allan blwyddyn yma, so gobeithio jyst ail adeiladu lan yn gloi ar gyfer y Cwpan y Byd, a wedyn falle dechrau ffres ar ôl, ar ôl y cwpan wedyn. Ie, yeah, Bydd e'n diddorol gwybod be yw'r rhesymau pam mae wedi gadael, yw e'r honiadau, yw e'r perfformiadau. Carwyn, o ti'n gweud falle, um, ti'n credu bod yn amser am newid hyd yn oed os oedd y honiadau heb ddod, falle oherwydd y perfformiadau yn dy farn di? Odw, fi'n credu falle, dyw, fi'n gwybod bod Cwpan y Byd o, o fewn blwyddyn a dyw e ddim yn amser delfrydol i, i newid y fforddwr, ond y gwir amdani yw, os mae'r cynllun yw be bynnag i newid ar ôl Cwpan y Byd, pam ddim rhoi blwyddyn i rywun i weld be maen nhw'n gallu gwneud? Dyw, dyw, ar hyn o bryd, i fi, does dim disgwyliadau mawr ar Gymru um, yng Nghwpan y Byd. Y, y gobaith yw bydden nhw'n yn, yn, yn cyrraedd y, um, y, yr wyth ola, ond yn amlwg a'i perfformiadau nhw leni, mae'n anodd gweld na'n digwydd. Wedyn, pam ddim rhoi blwyddyn i rywun i weld, falle mewn blwyddyn bydden nhw fel, actually na, dim hwn yw'r swydd i fi, ond fi wedi cael shot arni, a yn hytrach na ymestyn falle um, y berthynas ma gyda Ioan Cunningham, Cunningham a'r tîm, ond yn gwybod ar diwedd Cwpan y Byd bod nhw'n cael gwared beth bynnag, does, does, dim, does dim ennill o wneud hwnna mewn ffordd, a um, yn, yn syml, dyw perfformiadau na canlyniadau eleni ddim wedi bod digon da. Um, o'n i'n ffodus mewn ffordd bod ni yn WXV 2 gyda Japan a bod, bod nhw'n wanach achos oedd e'n mynd i... Ro... Neu oedd oedd y disgwyl bod e'n rhoi'r fuddugoliaeth na i ni sicrhau'n lle a mond just... Oedd ddim yn fuddugoliaeth gyfforddus falle le o'n i'n gobeithio ennill yn fawr. Oedd e, oedd e yn bach o, o, o gêm rhy agos i'r um, i'r pwysau gwad. Ie, yeah, yn sicr. Um, ynglyn â enwau newydd i ddod mewn, um, os unrhyw un da, unrhyw enwau sydd wedi sefyll mas, fi'n gwybod, mae, mae tîm eitha fawr tu ôl y llenni, Lisa Burge, Burgess, sydd wrth gwrs cyn gapten ar Cymru, unrhyw un arall yn sefyll mas, fi'n credu un enw i fi yw Sean Lynn, hyfforddwr Gloucester Hartbury, sydd wedi ennill y uh, Premiership Women's Rugby dwywaith yn olynol. Fi'n credu siŵr o fod mae fe, wel, dyl, dylse fe cael galwad, os mae fe ddim, bydd e'n synnu fi. Unrhyw un arall yn sefyll mas chi, boys? Sim enw 'da fi, ond beth licsen i weld yw gwlad ifanc newydd, rhywun falle sydd ddim ynghlwm gyda'r undeb, a bosib sydd ddim ynghlwm 'da rygbi Nghymru. Fi'n credu mae gymaint o poison chalice 'da ni'n rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd. Os ni'n cael rhywun o, o tu fas, o leia bydde fe'n falle brwdfrydedd newi, egni newydd, a falle mae 'na beth sydd eisiau ar gêm, yn enwedig gêm y menywod, achos dyw'r dyw'r beth, dyw'r gêm ddim yn datblygu mor gyflym â sydd angen iddo fe os ydyn ni am gau'r gap rhwng y gwledydd gore yn, yn gêm y menywod ar hyn o bryd. Wedyn falle bod bydde dod mewn â rhywun o Loegr neu o Ffrainc neu ble, neu ble bynnag yn rhoi'r hwb na falle i ni fynd â'r gêm i'r lefel nesaf ar lefel clwb ond hefyd ar lefel rhyngwladol. Ie, yeah, um, cytuno, gwybod ti'n cytuno, felly falle mae rhywun fel Sean Lynn sydd wedi bod tu allan i WIU am sbel, falle mae fe'n rhywun sydd ar flaen y gad fyna. Uh, just gair cyfnod rhan Iwan, fi'n gwybod bod um, so, yr honiadau wedi dod mas yn ddiweddar, ond yn bersonol o ran delio dy fe fel um, aelod o'r uh, press fel pe bai a um, ac yn y blaen, mae fe'n wastad bod yn bleser i siarad da, um, a fi'n dymuno pob lwc iddo fe yn y dyfodol, beth bynnag mae fe'n neud. Um, newn ni symud ymlaen, ond boys, um, mae'r, fel mae'n i wedi, sim gemau SRC ar y foment, ond mae gêm yn mynd mlaen rhwng Sir Gâr a uh, Coleg Caerdydd a'r Fro. Uh, Coleg Caerdydd a'r Fro sy'n ennill, er bod Cyrddin Melyn dyn nhw ar y foment. Maen nhw'n uh, 2 ar 15 i 12, yn, mae tua 50 munud i mynd. Um, yn ynglyn â SRC, nes i tynnu nôl pwynt i Carwyn uh, bythefnos yn ôl, ond uh, fi dal 5 pwynt tu ôl a uh, felly, mae, wel, fi'n credu bod hynny, hynny ddi arno fi ar gyfer yr hanes dda Iestyn da 19 o bwyntiau, fi da 40 o bwyntiau, fi'n credu wnaethon ni weithio mas bod ni wedi colli un wythnos a dim ond chwech wythnos o, o, o ni wedi gwneud, felly fi bron wedi colli pwynt pob wythnos tu ôl i Estyn. Um, Wrth gwrs, y gêm fawr o ran Cymru yw gêm Dreigiau Developmental yn erbyn Scarlets Developmental y penwythnos 'ma. Gêm enfawr yn dyw e, Carwyn? Odi, popeth ar y gêm 'na fi'n credu. Mae, mae doi ranbarth sydd mewn fform gwahanol ar hyn o bryd, y ddoi eisiau perfformiad mawr, a mae jyst, mae fe, mae fe'n wych gweld gemau fel hyn yn cael eu chwarae ar adeg pan mae gemau llai pwysig yn mynd mlaen yn rhyngwladol. Yn union, timod, y rhai o'r sêr sydd ar gael, um, Rhaid enwi tîm yn Dreigiau fi'n gwybod, Hugh Anderson, i fod yn deg, yeah. un o sêr y dyfodol. Er bod ni'n tynnu cwrs falle o enwi fe gêm fawr yw'r penwythnos, ond Hugh Anderson, um, sydd bod yn rhan o garfan Cymru, a fi'n gwybod Joe Davies yn gapten, felly dyna ddwy ochr o'r, or, uh, or coin fel y mae yn Saesneg. Iestyn, ti wedi gweld tîmoedd o gwmpas, neu ti wedi cael look ar ein? Na. Na, i fod yn onest, o'n i'n meddwl um, y gêm fawr y penwythnos oedd uh, Merthyr yn erbyn Pontypridd yn y, yn y Welsh Prem. So dyna'r dadl i fi sydd wedi dod mewn, mewn am y, falle, ddim y gêm fawr, ond y gêm fawr. Wel, cwpl o... Na i jyst fynd trwy cwpl o'r enwau eraill i'r Dreigiau wedi Scarlett. Um, gyflym, Josh Reynolds, Sam Scarf, Evan Minto, Owen Con Conker, bois ni wedi gweld falle'n ware i tîm dan 20 Cymru yn dod trwyddo, yn ogystal bois fel Morgan Lloyd a Will Reid. Morgan Lloyd, ni wedi gweld yn ware Pontypool? Pontypool mae Morgan Lloyd, ti'n gywir? Odi. Ie, yeah, fi'n credu. Um, felly mae hwnna'n mynd i fod yn diddorol gweld sut eith nhw ar ddydd Sadwrn. Tîm Scarlets, sa'n gweld tîm i'r Scarlets, wyt ti Carwen o gwbl? Na, maen nhw'n cadw eu cardiau yn agos i'w chest mewn gêm mor bwysig. Dyn nhw ddim yn rhyddhau'r tîm rhy gynnar. Ddim eisiau rhoi mantes i'r Dreigiau lawr yn Rodney Parade 'na. Na, ond fel, t'mo', tynnu cos falle a gweud bod taw gêm bwysig, ond bydd e'n bydd e'n siawns i gweld chwarae rhai sêr y dyfodol, gobeithio, yn y lid â bois fel Lloyd Lewis sydd wedi bod yn serennu dros, dros Casnewydd ers sbel. Iestyn, te, go on, sôn am gêm fawr y benwythnos, Merthyr yn erbyn Pontypridd, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm a hanner, yn dweud? Ie, yeah, mae, mae Ponty ddim wedi colli tr trwy gydol y, y blwyddyn yma. Nhw'n agos yn erbyn um, Bargoed oedd i gatre yn y cwpan cwpl o wythnosau yn ôl. Oedd um, cic, uh, oedd cic hwyr yn y gêm i, i ennill y gêm na gan bwynt. Um, a wedyn, wel, nhw, nhw wedi bydd i Bonymaen yn hawdd ar y, ar y penwythnos, uh, penwythnos diwetha. Ond mae Merthyr wedi dod mewn i'r gêm yma. Dy, dwy colled yn olynol yn y gynghrair yn erbyn Bargoed a Llan, uh, Llangennell uh, oedd i gatre ar y, ar y penwythnos. Um, oedd, oedd Ponty ddim yn lawr i Llangennell a oedd cwpl o pobl yn dweud oedd e'n gêm anodd a fi'n credu oedd Ponty ddim yn ennill gan bwynt. So mae fe fel lle ble mae tîm oedd falle dy carfanau cryfa, falle ddim moyn chwarae lawr yna, ond um, a oedd, oedd Merthyr falle un yn nhw. So, um, yeah, so mae gêm na rhwng dwy tîm um, so, sy'n sy moyn bydd i'r un, un arall. So, um, bydde'n bydde rôl i gweld sut bydd y digwydd lawr yn uh, lawr y werin ar uh, prynhawn dydd Sadwrn. Ie, bach o syndod oherwydd disgwyl oedd bydde doi dîm 'ma yn, wel, llawer drech na phawb arall. Um, ond o, yn enwedig o feddwl lle wnaethon nhw orffen y blwyddyn diwetha yn y uh, Prem Gymraeg. Um, pwy ti'n credu sy'n mynd i gael fuddugoliaeth? Wyt ti'n gallu, wyt ti'n gallu bod yn uh, diduedd fan hyn? O ran yeah, um, fi, fi meddwl, fi, fi meddwl Merthyr, just. Um, maen nhw, maen nhw dy yn, yn hanesyn, hanesyddol, mae dyn nhw falle'r yr upper hand mewn gêm yma yn erbyn Ponty yn, yn Merthyr, wedyn falle yn Sardis Road fe mwy agosa, a fi'n credu bod nhw moyn profi pwynt ar ôl colli'r ddwy gêm diwetha maen nhw wedi cael, so, so fi'n credu bydd Merthyr yn ennill gan, gan rhyw sgôr. Fi'n credu bydd yn gêm gyffroes, gobeithio bydd y tywydd yn uh, dal ati. Uh, wrth gwrs mae'r mae car uh, 4G na dyn nhw, ond um, Ond ie, fi'n credu bydd e'n gêm eitha, eitha cyffroes i, i gwylio. Pa amser yw'r gêm? A be yw'r... Uh... Hanner, hanner awr i dau fi'n credu. Beth ti Sadwrn? Ie. Yeah. Wel, mae dewis dy chi. Os chi ddim yn mynd lawr fyna, chi'n mynd, chi mynd hanner awr i dau Rodney Parade. Dewis rhwng y ddoi gêm, cos, ie, yeah, be arall sy'n mlaen pen wythnos ma. O ie, uh, gêm Cymru dydd Sul. Ond, mae does dim clash, oherwydd mae Cymru'n ware ar ddydd Sul. Um, fel ni'n sôn, dyw'r tîm heb gael ei gyhoeddi, oherwydd mae tîm yn cael ei gyhoeddi bore fory, ond mae, um, wel, gremlins yn y system sydd wedi di haco mewn a ffindo mas um, ambell i chwaraewr yn tîm Warren Gatland. Mae Wales Online newydd gyhoeddi bod nhw'n credu bod nhw'n gwybod y tîm. Um, cefnwyr yn ôl y sôn, fi'n ni'n recordo hwn nos Iau, um, falle bod hwn yn gwahanol i'r tîm sy'n cael ei gyhoeddi dydd Gwener, ond yn ôl sôn, Thomas Williams, Gareth Anscombe, Ben Thomas, Max Llewellyn, um, Blair Murray, Mason Greeley a Cam Winnett fydd y cefnwyr. A wedyn uh, Mason Greeley ar yr asgell gyda llaw, os hyn uh, eisiau gwybod. A wedyn y blaenwyr, ni ddim yn siŵr o'r prop pen rhydd, ond mae fe'n edrych fel Dewi Leake bydd y gapten, Archie Griffin, prop pen tyn, Will Rowlands a Adam Beard yn yr ail reng. Mae disgwyl yw bydd Tommy Reffel yn dechrau fel rhif 7 oherwydd bod rhyw knock da Jack Morgan. Um, penawdau, boys? Pwy, pwy sy'n sefyll mas fyna fel falle enw sy'n synnu chi neu rhywun sy'n chi'n awyddus iawn i weld? Wel, o'n i wedi dechrau ysgrifennu amdano sut bydd Cymru'n gweithio, gweithio fel Ben Thomas yn chwarae fel rhif deg. A nawr mae'n newid e fel uh, deuddeg. So, um, diolch enfawr i Warren Gatland am hynna. Bach o mwy o ysgrifennu i fi wneud heno, ond um, ond ie, yeah, fi'n fi gyffroes i gweld sut bydd y, y double playmaker, fel mae, fel mae pawb yn gweud, sut bydd hwnna'n gweithio. Wrth gwrs, oedd cwpl yn dweud falle bod Anscombe ddim yn cico um, herwydd dy, dy rhyw anaf, ond fi credu oedd e'n cico rhyw wythnos o ddwy, ddwy yn ôl. Um, so, so falle bydd just cael rhywun fel Thomas na fel just, just fel backup neu, neu rhywun sy'n gallu helpu mas dy'r, dy'r adran na. Ond, ond ie, yeah, byddai'n drol i gweld sut bydden nhw ddoi yn, yn cyfuno dyn gilydd a, a ni wedi gweld y Caerdydd fod Thomas gallu wneud y, y rhedeg caled na, so mae fe'n ma fe ma fe rhedeg llinellau really, really dda hefyd, dim just sut mae fe'n chwarae fel y, y playmaker rôl yna. So um, byddai'n drol i gweld sut bydd y, y ddwy yna'n cyfuno. Ie, yeah, mae'n rhedeg uh, luniau caled yn dda, ond uh, mewn ffordd gwahanol falle i rhywun fel Roberts neu uh, Nonu neu Aki. Uh, uh, gwaith trad mae fe'n neud a bwrw ysgwyddau gwan um, weithiau yw'r prif beth. Um, trio cofio, tro diwetha mae Cymru wedi wared â doi playmaker fel hwn. O, Owen Williams, Williams. falle nôl yn, yn erbyn Zela Newydd oedd hwnna, na? Uh, 2017, rwy'n credu wedi dechrau um, tri mas o'r pedwar, wedyn oedd, um, oedd Hadley Parks i dod mewn fi'n credu. Am, uh, yeah. Am Games, um, Games Africa, wedyn mm. fe oedd y deuddeg am gwbl o flynyddoedd. Ond cyn hynny, fi, fi, fi credu ni'n mynd nôl at Henson, yn ni? Henson, beth ni'n meddwl hyn, dwi, ie. So, so, mae fe, ma fe ddim wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod... Ti'n gweld e o gwmpas y byd, Lloegr wedi cael e'r sbel, um, Zela Newydd wedi trial e, wel, dibynnu beth ti'n credu o Jody Barrett fel deuddeg, ond hyfili cynddo fe, um, yn rhyw fath o ail playmaker. Um, ni wedi gweld gweith, weithiau De Africa'n trial e, wrth gwrs Australia yn trio fe pob ail flwyddyn bron a bod. Um, ond beth, be, be yw dy farn di, Carwyn, o hwn, o gweld ail playmaker fel pe bai? Wrth gwrs, felly da rhyw uh, teimlad yn dy hun, bydde ti wedi licio gweld uh, Eddie James falle yn y crys na? Odw, fi'n fi licio'r syniad o ail playmaker, a fi'n gobeithio, os mae fel mae Gatland eisiau chwarae, bod e'n dal at hwn yn erbyn Awstralia a De Affrica. A mae dim dewis hwn ar gyfer Fiji mae dweud. Wrth gwrs, byddwn ni'n licio gweld Eddie James yn y crys deuddeg. Fi'n credu mae wedi chwarae'n fwy na hen ddigon da i heiddi le. Ond mae Ben Thomas wedi hefyd. A os mae doi playmaker mae Gatland eisiau chwarae, wedyn Ben Thomas byddai'r dewis cyntaf, achos mae fe'n fwy o footballer na neb arall sy ar gael i chwarae yn y crys deuddeg. Um, ond fi jyst yn gobeithio os mae, mae dim one-off experiment yw hwn, a bod Gatland ddim yn rhoi amser i'r bartneriaeth rhwng Anscombe a Thomas, neu Costello Thomas, neu, neu pwy bynnag sy'n chwarae yn y crys deg, bod nhw a Thomas yn cael digon o gyfleoedd gyda'i gilydd i ddatblygu partneriaeth, achos dyw hwn ddim yn mynd i weithio dros nos, achos dyw e ddim y fath o rygbi mae Cymru, yn enwedig gan Gatland, yn, yn gyfarwydd â chwarae. Wedyn, um, pwyll biau, ond y broblem sydd â Gatland hefyd yw mae angen buddugoliaeth erbyn Fiji arno fe. Wedyn, dyw e'm yn gallu bod yn rhy um, reserved a pethau, achos os yw Fiji'n dod mewn i'r gêm, ni wedi gweld nhw'n maeddu Cymru ar fwy nag un achlysur. Maen nhw'n maen nhw'n fwy na hapus yn chwarae ni. Wedyn, um, mae'n mynd i fod yn brynhawn reit stressful, byddwn i'n meddwl, i Gatland rhwng popeth. Ie, yeah, a wel, nid jyst i Gatland, ond i'r canolwyr, oherwydd mae ambell i ganolwyr byddwch chi'n oreit yn gwynebu. Falle ddim Sevi Radrada a Tuisova neu Naeth Olevo. Uh, yes, mae fe'n eitha brawf o dan yn dyw e i, i bois Cymru yn erbyn uh, canolwyr Fiji. Ie, yeah, odi, a fi credu o gweld Fiji wythnos diwetha i gweld faint o chwaraewyr oedd wedi chwarae yn y top 14 wythnos nesaf. Um, mae ma, ma llwyth yn nhw yn mynd i dod mewn a, a falle newid pethau. Wrth gwrs, mae ma, ma rai yn nhw wrth gwrs yn chwarae dy, dy Fiji, Fiji yn Jura yn, yn Super Rugby. A o'n i'n gweld llwyth o nhw yn Murrayfield, ond ie, yeah, rhywun fel Rudran yn dod mewn, rhywun fel Tuisova dod mewn, nice a level fyd. Fi'n credu bydd, fi'n credu bydd Tuisova falle ar asgell, fi ddim yn siŵr. Um, a wedyn just cael Radradra a nice a level yn y, yn y canol. A fi'n anghofio'r enw uh, y chwaraewr o Bayonne oedd wedi sgori yn erbyn Toulouse ar y, ar y penwythnos. Fi credu oedd y chwarae yn y triol, so um, yeah, mae fe'n un arall i, i edrych mas a, a um, oedd, oedd ysgellwr wedi sgori i, i Toulon ar y penwythnos hefyd. So, so maen nhw'n dod mewn dy, dy bach o ffom um, sydd yn falle pryderu'r um, uh, cefnwyr Cymru, ond um, bydd yn drod i gweld y y brwydr yna yn enwedig, yn enwedig y, y ddwy yn y canol. Ie, yeah, o'n i lawr yn uh, Caerloyw, wel, Hartbury, o'n i'n gwylio Caer Hartbury yn erbyn Caerloyw ar y berthos, a sgorodd Albert Tuisui doi gais, er ar, ar gwylod sgarfa symudol o'n nhw, ond oedd e'n oedd e'n ser yn y hanner yn ystod y gêm yna, chwarae teg iddo fe, nath o ware'n wych. Um, ynghyd â Josh Hathaway, nath o ware'n dda fyd, i, um, um, wrth gwrs, gap rhyngwladol i Gymru. Um, bydd yn ddiddorol, yn gwbl cytuno dy ti Carwyn ynglyn â um, rho amser i bois ma. Ond Iestyn, o ran y negeseuon sydd wedi bod dod mas i'r i'r uh, i'r pres ac i bawb arall o, dros y blynydde, mae, mae Gatland wedi bod yn gweud mae fe eisiau fwy o bwer yn y canol, mae fe eisiau taclwr o fri y deg, mae fe eisiau... A wedyn, mae fe bron wedi mynd yn erbyn hyn, a yn erbyn y syniadau da fe yn yr haf. Be, be ti wedi gwneud o hynny? Ie, yeah, mae fe'n un diddorol, oherwydd os, os chi'n edrych nôl ar y chwe gwlad, oedd, oedd Gatland wedi dweud, o, ni moyn chwarae falle rygbi mwy expansive, um, a falle oedd yna ddim wedi gweithio yn erbyn yr Alban yn wedig yn erbyn Lloegr yn Twickenham bryd nath Cymru sgori, wedyn nhw wedi dechrau rhedeg y bel o'r 22 a wedyn nhw wedi colli'r bel wrth sgrym i Lloegr a Benel wedi sgori muned wedyn. Um, A, a ie, wedyn yn y haf, nhw wedi newid nôl rhyw fath, felly ffocysu mwy ar cico, um, a, a cico'n dda, a, a gwneud yn siŵr fod, fod y, y, y pethau mewn, pres, mewn, mewn sefyllfa i cystadlu. Ond, um, ond ie, mae fe'n un diddorol nawr, oherwydd mae wedi rhoi Thomas nôl yn y canol a dod yn rhywun fel Anscombe. So, um, so, so yeah, fi credu mae fe just un o'r reina, felly dyn ni'n just gweld beth sydd, sydd yn digwydd ar, ar prynhawn dydd Sul. Fel cefnogwr, Carwyn, siw mae'r negeseuon o Gatland, yw sy'n talu unrhyw sylw i be mae Gatland yn gweud yn y, o flaen camera nawr? Bellach, nadw. Um, fi'n hanner meddwl bod e'n dechrau colli ddi. Um, yn ei tenure gynta, o'n i'n meddwl bod e'n switched on, oedd popeth, oedd popeth yn ei le a oedd lle i bopeth. Ers dod nôl, mae fe'n twmlo fel bod e'n mynd bach yn rogue, a mae fe fel, fi yn y job ma am ba bynnag faint o amser, fi'n mynd i gael bach o sbort 'da fe, a fi'n mynd i weindo'r wasg fyny, fyny a gweld beth sy'n digwydd. Um, Fi, ie, fi, fi, fi'n... Yn amlwg, mae'n anodd bod yn grac gyda fe, achos o llwyddiant gaethon ni dan fe, da fe tro cynta. Ond fe'n twmlo bach, bach nawr fel, ble mae fe'n mynd i gallu mynd â ni? Le mae fe'n mynd i adael ni pan fydd e'n gadael y swydd 'ma? Ar hyn o bryd, fi ddim yn gwybod yw'r ateb, achos fi'm yn siŵr bod e'n gwybod ar hyn o bryd beth yw ei dîm gorau fe. fel mae fe moyn chwarae a be mae fe'n gobeithio cyflawni mewn 80 munud. A, a na'm rhyder mwyaf i yn mynd mewn i'r gêm dydd Sul yn enwedig yw, os nag oes game plan penodol 'da ni, mae'r Fijians yn mynd i lapo fe lan a chwarae gêm mor unstructured â sy'n bosib a a a a a penaliso Cymru am hynny. Wedyn, fi'n gobeithio mai negeseuon i'r wasg sy'n gymysglyd, ond mae beth mae fe'n gweud wrth y tîm very on point a bod y game plan yn mynd i gael ei execute-o'n berffaith, neu fi'n bydd hi'n brynhawn hir iawn. Ie, yeah, gwbl cytuno. Uh, fi'n credu, mae fe'n teimlo bach fel um, mae Cymru wedi bod yn chwilio am ffordd o ware, ond nawr, fi'n fi, fi, fi edrych ar y tîm sydd ni nawr, a mae'n teimlo fel mae bron pawb yn hollach, oce, okay, sdim Faletau, sdim Daf Jenkins, mae sôn bod Jack Morgan yn cario cnoc. mae Wainwright wedi dod nôl o'r anaf. Oce, okay, fi'n deall bod bo cwpl, um, ond ti'n edrych ar y cefnwyr, mae rhan fwyaf nhw'n ffit os na heblaw falle Josh Adams. Um, a wedyn, byddwn ni'n disgwyl bod nawr ni'n gweld y tîm cyfan um, a gweld y ffordd mae Gatland moyn chwarae am gwpan y byd am, ar gyfer y, y cwbl o flynyddoedd nesaf. Um, to, ar, ar bapur, Iestyn, odi'r tîm ma, yn blwmp ac yn blaen, odi'r tîm ma'n digon dda i guro Fiji yn dyfarn di? Un air. Na, dim un air, go on. Um, ie, fi credu ma fe. Um, fi credu mae'r ma, ma cyfrwng yn eitha cyffroes. Gyfran nes i sôn dy'r dy ddwy'n dy deg a, a deuddeg, so mae dy gilydd fel partneriaeth. Mae rhywun fel Matt Llewellyn sydd wedi dechrau tymor mor dda, dy, dy, dy Caerlŷr. Um, a ie, yeah, so dy, dy, dy rhywun fel Mason Grady hefyd, felly cwpl o bobl yn dweud nôl ar asgell, so, falle ble mae fe fod yn lle yn y canol. So, um, so yeah, fi credu mae, mae bach o pŵer dyn nhw. Um, bydd yn diddorol i gweld sut bydd ble mae fi yn, yn dod mewn i'r so, cap cyntaf rhywun chwaraewyr rhyngwladol yn Stadiwm Principality. Um, a, a ie, yeah, a, a fi credu mae jyst digon o pŵer falle yn, yn y pac hefyd. So, dy, o'r haf mae rhywun fel Will Rowlands, rhywun fel Adam Beard yn dod nôl, o'n nhw ddim wedi chwarae yn y haf. A oedd sgarmes symudol Cymru yn un o'r pethau positif oedd, oedd wedi dod mas all, allan o'r haf. So, um, so, so felly mae, mae, mae nhw bach mwy o bŵer yn y, yn y, yn y pac. So gobeithio maen nhw'n gallu dal ati yn y, yn y gêm yn erbyn, mae, mae tîm Fiji dy llwyth o chwaraewyr cryf iawn dyn nhw, a, a os nhw'n gallu dal ati yn y, yn y, yn y, yn y pac, a, a maen nhw'n ma rhaid nhw'n cico'n eitha spot on hefyd, oherwydd os, os maen nhw ddim yn cico'n dda, um, hyd yn oed, hyd yn oed os maen nhw'n falle cico i cael llinellau, um, o'n i wedi gweld dyr, dyr bach o'r Fiji wythnos diwetha, mae fe gallu sgorio dros, dros 20 metr allan. So, um, so falle No, a, a wedyn os i ddim yn cico i'r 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 asgell, maen nhw, maen nhw'n mor dangerous wedyn dy'r um, dy'r counter attack. So um, fi credu mae, mae dy Cymru cyfle, um, ond mae rhaid i nhw fod yn, yn siwd well i, i ennill y gêm yma. Fi'n credu un peth da Cymru ar hyn o bryd, sori dod ar draws, yn enwed- yn enwedig yn yr olwyr nawr, yn, yn y saith ni'n meddwl fydd yn chwarae dydd Sul, yw mae 90, 13 yn chwarae i'r un clwb, mae 12, 14, 15 yn chwarae i'r un rhanbarth. A fi'n credu bod cael y partneriaethau 'na sy'n gyfarwydd â'i gilydd, a hefyd fi'n siŵr bod Ben Thomas a Max Llewellyn 'di chwarae gyda'i gilydd ar ryw bwynt pan oedd Max yn Gaerdydd. Mae, mae 'da ni llinell ôl sy'n gyfarwydd iawn a chwarae 'da'i gilydd, neu sydd 'di chwarae 'da'i gilydd tipyn, a gobeithio bydd y clic 'na yn digwydd yn gynt gan bod nhw mor gyfarwydd â'i gilydd. A wedyn ar yr asgell arall, mae, mae Blair Murray, ac er mai dim ond chwech gêm mae 'di chwarae ar y lefel ranbarthol, mae'n edrych yn gwbl gartrefol, wedyn gobeithio wneith e'r cam lan. So mae 'da ni saith, saith um, yn chwarae yn yr olwyr, fi'n credu, fydd hit the ground running a fydden nhw yn barod am y gêm 'ma gan bod nhw mor gyfarwydd gyda'i gilydd. Ie, yeah, gwbl cytuno. Uh, cwbl o bois yn anlwcus, wrth gwrs Jack Morgan, ni wedi sôn am Eddie James, Rio Dyer, mae fe'n boi sy'n anlwcus iawn. O feddwl y ffordd mae fe wedi ware dros Cymru yn falle dechreuad gorau i'r flwyddyn um, o ran y rhanbarth ar ran fi yn bersonol, ond um, ti'n ti, ti meddwl bod e'n anlwcus. Croes Shunza, gewn ni weld os mae fe'n ware chwech neu na, ond os mae ddim, i ddim cael lle yn yr ail reng o feddwl yr haf gath o. Um, a wedyn ti'n gweld ar y llaw arall, Henry Thomas ddim yn cael ei ddewis ar ôl dechreuad wych i'r flwyddyn dros y Scarlets. Rhywun fel Archie Griffith, ti ddim yn wario llawer o rygbi, ond wrth gwrs, gath haf gwych um, dros Gymru. Felly mae, mae fe'n anodd, anodd hwn, gydbwyso popeth, yn dweud. E? Chwaraewyr nath chwarae mor dda dros Gymru dros yr haf, a rhai sy'n dod nôl fel Beard, fel Rowlands, fel, um, fel uh, boys eraill, fel Anscombe yn dod nôl mewn, Thomas Williams, um, Bevan ddim yn, wel, pawb yn gwybod bod Bevan ddim yn ei ware bron o bod, ond so, gath y haf wych i Gymru. Felly, mae ma fe'n mae'n cydbwysedd anodd i Warren Gatland ar y foment, Iestyn, ond um, gobeithio nawr ni'n gweld carfan yn tyfu, yn dyw e, o feddwl bod carfan cryf dyn ni, a ni'n sôn o chwaraewyr, fel oedd Carwyn yn gweud fyna, Bois yn chwarae'n dda dros clybiau nhw, y rhanbarthau nhw, os, os taw e yng Nghymru neu yn Lloegr. Ie, yeah, odi, a nes ma, fel ni sôn dy, dy'r partneriaeth yna rhwng Williams a Anscombe a hefyd rhywun fel Matt Llewellyn fyd. So maen nhw wedi dechrau dda er, felly mae Artie Griffin ddim wedi cael llawer o rygbi dros dechrau'r tymor. Oedd wedi, oedd, oedd e wedi cael haf gwych a dyna, dyna beth o'n i'n meddwl o falle wedi cael rhywun fel Rio Dyer mewn i dechrau'r gêm. O'n i'n meddwl perfformiadau fe yn, yn hanesyddol, falle i jyst dechrau'r gêm yma i roi bach o pwysau bant rhywun fel Murray, falle i cael ei ar y fainc, so ti a rhyw um, 20 munud ar ôl, a falle jyst gweld sut mae fe'n mynd, ond, um, ond, ond wrth gwrs, so, mae fe'n cyfle dda i chwaraewyr falle sydd ddim wedi cael llawer o rygbi, o sydd yn ddi-profiad ar y, y lefel rhyngwladol i, i cael cyfle a, a, a cyfle yn erbyn smo, tîm dda yw, yw Fiji. Fi credu mae llawer y tîm oedd yn y, smo, yn, yn y safleoedd yma yn y, yn y, yn y rankings di, di gwella um, a, a fi credu jyst y, y, y standard o, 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 o wel, rygbi uh, rhyngwladol sydd sy wedi gwella dros, dros y flynyddoedd diwetha. Ie, yeah, uh, sôn am chwaraewyr di brofiad, uh, mae Sir Gar, link eitha dda gan fi. Um, well wneud e ar, ar yr un ola neu unrhyw beth arall, uh, neu'n sôn am hynny yn y man. Um, Coleg Sir Gar wedi cael fuddugoliaeth o 26.17 yn erbyn Coleg Caerdydd a'r Fro. Uh, gêm eitha dda, yn wedig ar yr ail hanner. Uh, Coleg Sir Gar yn tynnu i ffwrdd erbyn y diwedd da cwbl o ceisiau hwyr i gael y fuddugoliaeth fyna. Um, mlaen i rygdybiaethau ni. Uh, Carwyn, ti'n moyn mynd yn gynta? Be, be, to, mae'n anodd, wrth gwrs, ni heb gweld tîm Fiji, a mae be tîm Fiji llawer yn gryfach na o'n nhw wythnos diwetha um, yn erbyn yr Alban, lle gollon nhw yn eitha, wel, sgorodd Darcy Graham pedwar cais, maen nhw'n gweud eitha llawer am beth i'r gêm. Um, ond, be ti'n credu bydd y canlyniad a pwy ti'n credu bydd yn fuddugol? Um, fi ddim yn credu fydd hi'n gêm mor unochrog a be welon ni'n Murrayfield, um, achos fel nes ti sôn yn gynt, mae Cymru'n dechrau'n uffernol o araf, a mae Fiji'n dueddol o gwella fel mae'r gyfres yn mynd mlaen. Wedyn, fi'n credu fydd hi'n gêm agos, fi'n credu fydd hi'n gêm gystadleuol. Mae'r to ar gau sy'n meddwl fydd yr um, amgylchiadau ddim yn cael dim effaith ar y fath o rygbi ni'n disgwyl gweld ar y can. Mae Fiji mynd i redeg popeth achos nath mae Fiji wneud, maen nhw'n rhoi ni dan bwysau a maen nhw'n mynd i wneud, wneud yn gwaith ni'n galed. Er bod yn tîm ni ar bapur yn weddol ifanc a'n weddol ddibrofiad, fi'n credu bod digon o um, bod digon yn mynd i fod yn y tanc gyda ni gael buddugoliaeth, ond fi'n credu mai rhywbeth o fel 6 i 8 pwynt fydd e. Fi'n mynd credu fydd e'n gyfforddus o bell ffordd, ond fi'n credu fyddwn ni wedi gwneud digon, um, uh, digon i, i ennill y gêm. A o bosib bydd e'n fel bydd hi'n gêm dyn am 65-70 munud a wedyn sgoriodd Cymru cais neu yn y deg munud ola jyst i, jyst i sicrhau'r fuddugoliaeth. Ond fi'n edrych mlaen am gêm gystadleuol dda a, a gobeithio mae hwn yw falle dechrau uh, y rhod yn troi i Gymru yn dilyn ambell i berfformiad ar rhanbarthau ni yn, yn y bloc cyntaf. Mae pethau yn dechrau gwella'n araf. Ie, yeah, um, yn sicr, sy'n sôn am y deg munud olaf, wrth gwrs oedd hwnna mor holl bwysig um, yn y diwedd mas yng Nghwpan y Byd, lle dath Fiji nôl i'r gêm a Cymru just yn cadw eu trwyna ar y blaen. Um, fi'n credu bod fainc Cymru'n gryfach na oedd e flwyddyn yn ôl. Ti'n cytuno da hwnna, Iestyn? A wyt ti'n credu bod hwnna, fel oedd Carwyn yn gweud, yn mynd i cael y ddylanwad ar y gêm i falle gweld Cymru dros y linell? Ie, yeah, falle. Fi'n credu ie, yeah, blwyddyn yn ôl oedd, oedd Fiji wedi taflu e, bopeth mewn yn y, yn y funudau ola, nhw mor agos i ennill y gêm na. A um, ie, yeah, fi credu mae, fi credu mae carfan Cymru rhyw fath, falle, dy, dy fwy o dyfder i gymaru y blwyddyn ôl. Of course, mae llawer o brofiad wedi golli, of course, mae, mae Dan Biggar dim e, oedd e'n blwyddyn, blwyddyn yn ôl a chwaraewyr fel yna, ond o fi credu, mae fe'n ma fe dechreuad eitha newydd, dy, dy rhyw fath dy Danscombe a Ben Thomas yn, yn cyfuno. So, um, a, ond bydd yn diddorol i gweld sut bydd um, Caleb Munson yn chwarae yn, yn erbyn Anscombe i fod yn onest. Wel, chwarae mor, mor talentog. Oedd e'n wych yn erbyn Lloegr blwyddyn diwetha yn Twickenham. A yn anffodus, oedd e wedi cael anaf just cyn Cwpan y Byd a oedd e ddim gallu chwarae i, i Fiji. So, um, yeah, mae ma fe'n ma fe'n fod yn gêm agos dros, dros ben. Fi credu Cymru just about ennill, fi'n meddwl. Mae, mae record Fiji ddim yn dda yn, yn Cymru. Fi ddim credu maen nhw wedi ennill o gwbl. Fi credu yr unig gêm oedd nhw wedi ennill yn, yn 2007 yn, yn Ffrainc. So, um, fi credu um, Cymru gan rhyw 5 bwynt, fi credu mynd i fod yn agos iawn a fi credu rhywbeth fatha tebyg i blwyddyn diwethaf, ble mae Fiji falle yn ymosod yn, yn hwyr, ond falle ddim cael y, y momentum na i, i mynd dros y, y llinell i ennill y gêm. Ie, yeah, pwynt dda iawn am Caleb Muntz fyna. Falle rhai o gefnogwyr Cymru ddim yn rhy gyfarwydd â fo. Um, wrth gwrs, ie, yeah, fel nes i sôn, oedd e'n anhygoel yn erbyn Lloegr cyn gwpan y byd, a wedyn gath e anaf. A i'n gwbl onest, fi'n credu os oedd Caleb Muntz ar gael, bydde Fiji, wel, bron yn sicr 'di bod, felly gallu, wel, fi'n credu bydden nhw wedi cyrraedd y haneri os oedd e ar gael. Oedd e, oedd e mor dda cyn gwpan y byd a nath nhw'n golli fe'n amlwg. Ti'n Botitu yn ware fel deg yn ambell i gêm a, a ti'n deuddeg yw e, i fod yn gwbl onest. Felly, uh, um, yn, yn, o ran dy ragdybiaeth di, uh, fi wedi gweud rhywbeth fel, Wel, y peth pwysica i fi i Gymru, sa'n gweld, sa'n gweld bod Cymru'n gallu ennill y gêm ma heb sgori eitha lawer o bwyntiau. A'r cwestiwn yw, odi'r tîm ma sydd dda, cwpl o newidiadau, ie, yeah, wrth gwrs, fel ni wedi sôn, mae Thomas uh, hyd at uh, Matt Llewellyn di wared, uh, well, a Grady um, a Cam i ryw, ryw fath, di wared y gilydd y Cydydd, ond os yr brofiad ar y lefel ryngwladol 'da nhw i sgori 30 o bwyntiau. A fi'n credu mae angen sgori 30 o bwyntiau i gael y fuddugoliaeth yn erbyn Fiji. Fi'n credu bydd Fiji yn sgori ceisiau. Um, fi wedi gweud bod Cymru'n mynd i ennill, os maen nhw'n os maen nhw'n gallu gwneud hynny, a fi wedi gweud 32 bwynt i ryw 25 neu 26. Fi'n credu bydd e'n 5 neu 6 pwynt bydd ynddi, fi'n credu bydd e'n agos. Ond os mae Cymru'n gallu cael sgarmes symudol yn gweithio fel oedd e yn yr haf, a wedyn bach o chwarae o to, Max yn taro llinellau gryf oddi ar dop y linell. To, mae ma hwnna'n ma hwnna ffoil gwych, fel mae'n gwneud Saesneg, ffoil um, o ran, reit, ni'n mynd i sgarmesu chi a lladd chi gyda sgarmes, neu ni'n mynd i cael y bêl off the top, a mae Max Llewellyn neu Ben Thomas yn taro, taro llinellau gwych fel mae'n gwneud dros Gaerdydd wel, dros flwyddyn nawr a, a fwy, um, no, Max y blwyddyn cynt wrth gwrs, ond ie, yeah, uh, fi'n credu mae digon da Cymru am y fuddugoliaeth yma. Um, a gen weld, un peth yw'r cwestiwn, nath Carwyn sôn amdano gynt, o ran ti, Iestyn, ti'n cytuno, mae ma hwn yn wel, holl bwysig i Gatland. Os, os mae, mae Gatland ddim yn cael buddugoliaeth fan hyn, a falle colli'r arall yn erbyn, wel, mae pawb yn disgwyl bydd Cymru'n colli yn erbyn De Affrica, mae De Affrica yn byd gwahanol ar y foment, fi'n credu mae'n digon deg i weud, ond falle os maen nhw ddim yn gallu curo un o'r tîmau yr, ha, yr hydref yma, be ti'n credu yw hanes Gatland? Wyt ti'n credu mae ma fe'n amser i symud ymlaen? Um, Wel, well, dylse fe symud ymlaen, a wedyn y cwestiwn arall yw, all Gymru a'r WIU, yr undeb yn benodol, fforddo gael e fynd? Fi, fi credu dyna yw'r yw cwestiwn. Um, herwydd, ond on, mae'r peth dy Gatland yw fod mae fuddugoliaethau'n dod yn aml, fel, fel rhyw fath o, o snowball effect o, o ryw ffordd. Uh, yn enwedig dechrau fyd yr Chiefs fel, fel esiampl yn wedi dechrau'n rili really dda, wedyn oedd Covid wedi dod mewn a, a stopo fe, wedyn oedd wedi dod nôl, dod nôl, wedyn oedd wedi colli 8 gemau yn, yn olynol wedyn yn y, yn y uh, pencampwriaeth yna. A wrth gwrs, fydd, uh, colled ar y penwythnos bydd 10 um, gêm yn olynol, fi'n credu mae Cymru wedi colli o'r Cwpan y Byd blwyddyn diwethaf yn erbyn yr Ariannin i'r um, i'r blwyddyn yma. A chi'n edrych arno fe, yr un fuddugoliaeth y blwyddyn yw'r erbyn Queensland Reds. Mae fe ddim yn edrych yn dda iawn o gwbl. Mae fe'n un anodd herwydd mae taith llewydd a So mae Gatland ddim wedi bod yna i gymaru â flynyddoedd eraill ble mae fe wedi fod bant, so mae mwy o amser 'da fe i falle pigo rhywun mae fe moyn neu newid tactegau be, be mae fe moyn i, i cael y, y carfan yna mwy, mwy cryf, ond, um, Ond ie, yeah, os, os, mae, os mae Cymru yn gorffen y, y gemau hydred, y deuddeg gêm colli yn olynol, so mae, mae cwestiynau rhaid i, i, i dechrau dod yn wedyn, fi'n meddwl. Yn enwedig pan ni wedi bod yn trafod Ioan Cunningham am yr union 'run reswm. Um, yr unig wahaniaeth yw bod e'n mynd i gostio gymaint fwy i nhw gael gwared o Gatland na Cunningham yn anffodus, ond os ni'n edrych i adeiladu Cwpan y Byd nesa, dyw 12, 13 gêm colled ar y trot ddim yn blatfform i adeiladu unrhyw beth wrtho. Wedyn, fi'n credu bydd rhaid nhw eistedd lawr a meddwl o ddifri am be maen nhw'n wneud edrych ymlaen i flwyddyn nesaf. Ie, yeah, arian yw'r peth bwysig, fel oedd Iestyn sôn, wrth gwrs. Mae'n teimlo, Iwan kind of yn mynd, ond falle bydd ambell i rhywun tu ôl y llenni yn mynd. Um, uwch ben, falle bydd cwpl yn mynd, gewn ni weld. Um, a, fel, os chi'n gwrando, mae Carwyn yn, uh, yn croesi bysedd fyna. Um, a falle, ti'n enweb wedyn, os mae, os mae, os mae Gatland yn mynd, odi, odi Forshaw yn gadael, odi Howley yn gadael, odi um, Humphreys yn gadael, ond Jenkins, fi, fi trio enwi pawb, fel fi ddim yn pigo unrhyw un yn benodol mas. Ond mae fe'n anodd, wedyn, mae fe'n costi gymaint o arian, a, wel, gewn weld. Um, un gair cyflym ar rhagdybiaethau penwythnos ma, wrth gwrs, mae popeth yn dechrau nos Wener, um, os chi ddim yn gwybod hwn, mae'r ma gemau ar Discovery Plus hefyd, dyn ni'n sôn amdano hynny, um, felly cael, os mae 30 Day Food Trial dyn nhw, cael hwnna am gwbl o wythnosau. Um, ond popeth yn dechrau nos Wener, Iwerddon gytre yn erbyn Seland Newydd, 10 munud wedi 8 mae hwnna'n dechrau. Um, mae, siŵr o fod, mae'n Iwerddon yn ffefrynnau enfawr am hwn, ond dyn nhw, yn, yn dy farn di, Iestyn? Ie, yeah, odi, ond wrth gwrs, blwyddyn yn ôl, oedd oedd Seland Newydd wedi ennill yn, uh, yn Cwpan y Byd yn, yn gêm wych na rhwng, rhwng y ddwy dîm, ond, ond fi'n credu yn, yn dilyn mae, mae Iwerddon mynd mewn fel, fel ffefrynnau cryf a, a er oedd, oedd Seland Newydd wedi cael y, y fuddugoliaeth wythnos diwetha, fi'n credu mae, mae Iwerddon mynd ennill rhyw 7 bwynt dwi'n meddwl, fi'n credu bydd yn, um, bydd yn, bydd yn eitha hawr, er falle bydd yn eitha diddorol i gweld sut bydd y, um, y torf yn, uh, yn ymateb i Rico Ioane ar ôl beth oedd e wedi dweud i Johnny Sexton uh, ar ôl Cwpan y Byd. Ie, yeah, bydd yn diddorol iawn. Um, falle os oedd e Parc Foreman, falle bod nhw wedi bod yn cymeradwyo fe. Ond, Ie, yeah, bydd yn diddorol gweld shwt eiff y gêm hynny. Um, fi'n fi credu bydd Iwerddon yn chwalu nhw. Fi rili really yn. Um, Wel, chwalu falle'n gorddweud, ond gan rhyw, byd nhw'n gyfforddus iawn fi'n credu, gan rhyw 2 ar 15 bwynt neu fwy. Fi'n rili oh, wow. credu bydd nhw'n cael, bydd nhw'n ennill hwn yn eitha hawdd. Um, gan weld, falle bydd fi'n gwbl anghywir. Carwyn, mae'n swnio bod ti'n ang anghytuno, ond be amdano'r gemau eraill, Lloegr, Australia, Ffrainc, Japan, mae hwnna, wel, byddwch chi'n disgwyl Ffrainc i ennill, yn enwedig wel tîm mae Ffrainc yn rhoi mas, da Pen, Obi a Barry, Ramos, Dupont, Audrey, mae'n gyd yn chwarae. Um, ond wedyn, Lloegr yn erbyn Australia, ti'n credu Lloegr da gormod ar gyfer Australia yn yr Australia newydd sy'n dod trwyddo? Ie, fi'n credu fydd, um, fydd Lloegr i gryf. Wnaethon nhw ddangos digon erbyn Seland Newydd i gadw'u cefnogwyr yn hapus bod nhw'n mynd i, i, i feiddi Awstralia yn reit hawdd. Mae, mae Awstralia yn rhyw transition period nawr sy'n para byti 10 mlynedd fi'n credu, so mae just... Uh, um, yeah, maen nhw, maen nhw, maen nhw na i gael eu meiddi. A na beth sy'n drist wedyn yw, os na wneith Cymru'r job ar nhw hefyd, bod Cymru'n colli cyfle unwaith 'to i, i guro Awstralia, a mae 'da ni gymaint o habit o golli'n hwyr iddyn nhw. Mae just, mae rhaid ni dod mas o'r habit na. Ie, yeah, gwbl cytuno. A fi'n creu gêm y penwythnos heb law am felly gêm Cymru. Um, o ran uh, gystadleu, gystadleuaeth rhwng doi dîm, fi, fi'n mynd i gweud Eidal yn erbyn Ariannin. Fi'n credu gêm rili ddiddorol o ran pwy sy'n mynd i cael y goruchafiaeth fan hyn. Um, wrth gwrs, tîm yr Eidal yn cryfhau a cryfhau trwy amser. Tîm yr Ariannin yr un beth, actually, mewn rhyw fath o ail, ail creu fath o dîm y ffordd maen nhw eisiau chwarae. Um, gan weld pwy sy'n fuddugol yn y gêm na sy'n dechrau am ugain munud i chwech ar ddydd Sadwrn. A wedyn, gair ola ti, Iestyn, am biti gêm um, Alban yn erbyn De Affrica. O, o, nes ti weld digon yn berfformiad yr Alban? Ti'n credu bod nhw'n gallu, gallu brofi yr De Affrica neu bydd yr hen stori o ran De Affrica yn dod i'r hemisffer y gogledd bod gormod o gryfder nhw yn enwedig yn y blaenwyr? Wel, oedd Andre Esterhuizen wedi dod mas swinging, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, dy rai o pethau fe wedi dweud ar y dechrau'r wythnos, ond... Beth wedodd e? Fi'n credu fe wedi dweud rhywbeth fel, o, bydde'n mwy bles di cael un fath o gapiau am, am De Affrica na mynd mas i, i Lloegr i cael mwy o gapiau. Ie, yeah, bach o dig ar rhywun fyna fi'n meddwl. Ond fi credu bydd De Affrica falle mwy gryf ar... Fi'n credu, dydd Sul mae fe'r gêm, fi'n meddwl. Yeah. Fi'n credu ar ôl gêm Cymru. Yeah. So, yeah, fi'n credu De Affrica mynd i fod yn, yn just rhy gryf i pac Lloegr. Alban, even. Whoops. Ie. Fi'n credu byd nhw'n rhy gryf. Fi'n cytuno da hynny. Unrhyw beth arall dylsen ni sôn amdano cyn i ni symud ymlaen o gwbl, bois? Na, fi'n credu bod ni wedi edrych dros popeth yn eitha da fan'na, whare teg. Yeah, not too bad. Wel, a fel nes i sôn bach yn gynharach, un ola bydd hwn o ran fy hun, wel, am sbel o leia. Fi wedi cael cyfle gwych i fod yn rhan o dîm y Dreigiau, dim hyfforddi, na, tîm comms a marchnata y Dreigiau. Felly, cyfle i fi yn bersonol, o'n i'n methu troi lawr, a wedyn, wel, yn gwbl resymol, o'n i'n teimlo falle bydde hi bach yn rhy duedd i wneud y podlediad yma o ran cefnogwyr. Oedd e'n anodd yn ystod y pod, ddim i ddweud bod Rio Dyer oedd asgellwr gorau'r byd a dyle fe ei ware. Ond ie, yeah, na, fi'n edrych ymlaen yn arw ar dechrau hynny, fi'n dechrau wythnos nesaf. Ond ie, yeah, diolch yn fawr iawn i, wel, y ddoi chi, boys, mae wedi bod yn bleser i wneud y pod 'ma 'da chi a pawb sy'n gwrando, a Lee hefyd tu ôl y llenni sy'n neud yr editing a phopeth, felly diolch yn fawr iawn am bawb sydd wedi bod yn rhan o hwn. Wrth gwrs, mae dal yn bosib i ddilyn y pod ar gyfryngau gymdeithasol, mae dal yn bosib i wylio ni, wel, y bois nawr yn symud ymlaen ar YouTube. Ond ie, yeah, mae fe wedi bod yn bleser a fi'n fi edrych ymlaen i rando ar beth sy'n mynd ymlaen. Y prif cwestiwn yw, bois, pwy sy'n mynd i fod yn arwain y pod yn mynd ymlaen? Os, ydy dewis di gael ei wneud? Fi ddim siŵr eto, fi falle bach o chat behind the scenes i penderfynu hwnna. Fi wedi pleidleisio am Iestyn. O! Wel. O ie, ie, sy'n di pleidleisio amdano ti, fi'n credu. Ydy, ie. Felly, os chi yn gwrando a bod chi eisiau ymuno 'da ni, cysylltwch 'da ni ar gwefannau cymdeithasol. Mae sgidiau mowr iawn 'da chi lenwi yn rhai Carwyn Harris, ond ni'n fodlon rhoi shot arni. A pob lwc i ti, Carwyn, ie, diolch i ti am bopeth, a ti'n ti 'di haeddu'r y cyfle 'ma, felly edrych mlaen i harasso ti am siaradwyr Cymraeg o'r Dreigiau nawr i ddod mlaen ar y pod. Ddim yn wythnosol, rown ni bach o chance i ti setlo mewn, ond na, pob lwc i ti. Na, ie, yn union, fi'n mynd i drial, fi'n mynd i siŵr bod fwy o Gymraeg ar gael, a ie, edrych ymlaen, so pob lwc i'r bois, fi'n gwybod cwpl o nhw ddim wastad yn licio siarad Cymraeg, felly pob lwc i bois y Dreigiau, maen nhw'n mynd i cael, maen nhw'n mynd i fod, wel, ti'n gwybod, ma athrawon A yn Cymraeg TGAU, felly mae fe'n gallu neud e. Ond cawn ni weld tro dwytha. Na, diolch yn fawr iawn, a fel nath Carwyn gweud, mae wedi bod yn bleser i wneud hwn, felly os ych chi moyn ymuno, wrth gwrs, cysylltwch 'da ni ar gyfryngau gymdeithasol, bydd e'n bleser i glywed lleisiau gwahanol yn sôn am Gymru a rygbi Cymru fel llanast mae fe'n gallu bod weithiau ar llwyddiant. Mae wedi bod ar weithiau mor belled y tymor a gobeithio bydd e'n llwyddiant yn yr hydref hefyd. Pob lwc i bawb, pob lwc i Gymru y penwythnos 'ma, a diolch yn fawr iawn a shalom. Tara. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.